Цхьана дийнахь Абу Суфьян бохуш, керстанехан эла ву-кх иза. И хилла хьавогӀуш. أتى, и хьавогӀуш вара боху, юха Салманний, Сухайбий, Билалий кхоъ хенахь Ӏаш хилла. И уллохь тӀаьхьа вогӀуш хенахь, цара аьлла-кх: «Цкъа котам боккхур бу хьан», — аьлла. Важа мила ву? Эла ма ву иза, къурайшийн эла ву иза. ТӀаккха Абу Бакр Сиддикъ вац, цуьнан хезна-кх, цара цуьнга и аьлла аьлла. Абу Бакр Сиддикъ Делан Элча дӀаваьккхинчул тӀаьхьа чӀогӀа лоруш верг ву-кх. Цо аьлла-кх цаьрга, оцу кхаанга: «И санна къамел до къурайшийн элига», — аьлла-кх. «Шу лартӀахь дуй?» — аьлла-кх. «И санна къамел до къурайшийн элига», — аьлла. И керста волахь, и санна къамел до къурайшийн элига аьлла. Юха Абу Бакр Сиддикъа хӀун до? Цаьрга иза а олий, Делан Элча волчу хьа а вогӀий, олу цо. Цаьрга иза а олий, Делан Элча волчуьнга хьа а вогӀий, олу цо: «Я РасулаллахӀ, хӀа, Абу Бакр, Салманций, Сухайбций, Билалций Абу Суфьянга аьлларг хаьий хьуна? ХӀун аьлла цара?» — олу. «Цхьа зама йогӀур ю хьан корта боккхуш, тхан тарраш хьан корта боккхуш цхьа зама йогӀур ю», — аьлла. Оцу меттехь Делан Элчано хӀун олу Абу Бакр ва Сиддикъе? Абу Бакр Сиддикъ, уьш оьгӀазлон бахийтина хир бу хьан, олу. И цаьрга ала аьлла. Уьш бакъ бу боху маьӀна ду цуьнан. Цара боккхур бу цуьнан корта боху маьӀна ду цуьнан. И керста волуш дӀа а. Делан Элчано олу Абу Бакр Сиддикъе, оццул веза волуш ша, оццул шен накъост волуш ша: «Ахь Салманий, Сухайбий, Билалий оьгӀазвахийтина хир ву», — олу. И къамел цаьрга а дина. ХӀун къамел ду и? Аша олу и санна дерг Абу Суфьяне. Шу муьлш ду, боху маьӀна ду цуьнан. Абу Суфьян мила ву? Важа эла ма ву. Оцу меттехь Делан Элчано олу: «Я Аба Бакр, — олу цо, — لئن كنت أغضبتهم, ахь уьш оьгӀазбахийтина хилахь, ахь Дела оьгӀазвахийтина», — олу. И дика нах буй, уьш ахь оьгӀазбохуьйтий, «لقد أغضبت ربك, ахь хьайн Дела оьгӀазвахийтина». Хезий шуна? Цундела овлияаш буй, цаьрца суна чӀогӀа гӀиллакхе хила веза. Дика нах буй, цаьрца чӀогӀа гӀиллакхе хила веза. Ахь уьш оьгӀазбохуьйтий, хаалахь, ахь Дела оьгӀазвахийтина. Дала лардойла вай Дела оьгӀазвахарх.